Puila o ang jotono nakar sanjao. Aphuru ang sitete siya je o photo viral khai tongwi video swnam tongnai rok photo twi no. अच्छा। अच्छा, कुछ ज्यादा दिखता है क्या? अच्छा, चलो आप चाइना से आए हो क्या? इधर आ जाओ। क्या चाइना से आए हो? क्या चाइना से आए हो? हाँ? चाइना से आए हो मतलब? चाइना से बोलिए, चाइनीज बोला आपने हमें? चाइनीज बोला आपने हमें? चाइनीज बोला? Puilano saurwnai chwng o video jaga kaitham eba tinta update rinai. Puila wngkha Chintamala accident wngmani, second Nathusa Reang ni viral video, tin number eba third number wngkha chini Tiprajwk Guwahati ni simi Agartala phai tongma jora buini bosongni borok bai Chinese hwnwi hinjakmani eba domki rwjakmani o mangpili bo phunuknai. Abagwi phaidi chwng agini hai kheno video no suruni simi suru khai thanglai phinai. Laithani horo mwnai Chintamala gari accident wngmani kok baksa luku saimano tei baksa luku saimaya bo tona. Chintamala gari accident wngma bai belaino serious wngwi bachai manliya hospital o kwlaikha. Amono twi social media o belai khe viral bo wngsukha. Phiyaba Chintamala song bomtwi khe gari accident wngkha hinmale hor jora gari bai Agartala thanglai tongmani Lembosorani cha bagan sogwi phuruno achomsa khe lama kwcharo khoroksa chwla chuak kephek didak mitak khe himwi phaikha. A bagwi Chintamala songni gari driver o chuak kephekno katiwi thangtani eba lama kwcharni borokno bachi rina hwnwi phatsa khe gari handle no mothorwi rima bai lama kinarni current pillar o gari thupsa khe thutai rikha, mane gari accident wngwi rikha current pillar o. Amoni dartwi mwnai Chintamala ekdom sak dukhumani bachai manliya hama nana rok kosto wngjagwi tongmani nukjakha, plus borokni gari driver bo haino sak dukhu manjakha. Tabuk norok baksa luku bwkha uansuk tongna Chintamala ni sak sori bomtwi wngkha, bachai da mankha, hata hamkha hwnwi rok phano saimana muchungna. Amo wngkha Chintamala belaino serious wngma dartwi tabukbo bini sak sori rak sukya kho. Ekdom kosto khaino tongwi ma tongjakha mwnai Chintamala. Norok jodi Chintamala accident wngmani mangpili video kaham khe naina muchungkha khe chini WhatsApp channel o hapdi, haikhe Telegram channel o hapdi, chwng o jaga phunuk rinai. Tangwi hinba o YouTube rogo hinkhe amo hai video rok phunugwi manya, wngya khe channel se risk wngwi thangmano abagwi te. Okay, phaidi chini next update ni bwkhago. Sal kisa jora romwi social media o e 46 second ni video markheno viral wngwi tongmani nukjakha. Tangkhe hinkhe o viral video jagani bwrwino Nathusa Reang hwnwi baksa luku salai tongkha tei kebo khai amo Nathusa Reang ya, bono solnai se wngkhana. Omo alka jagani video, alka country ni video se hwnwi bo jatre jat khe sai tongma nukha social media ni bwkhaktwi. Tei kaham hamya bisingni kubui kok saimana hwnwi chwng tini mwnai Nathusa Reang bai call khai kok salai phuru mwnai Nathusa Reang chwngno sawi khwnarkha, o 46 second ni viral video jaga bwrwi tongmani amo ang ya, thikno kisa misa solai phano mankhana, ani abotwi dress rok tabukso jora tei kwchwk kwrwi khu. Ang agini simino e viral video nukmani, omo onek se balukjak, but future eba bwskang sal jorao amswk khe problem kotor wngnai hwnwi ang kisabo uansugwi manya. Kwtwma salni ulo baksa luku tabukbo ano hinwino eba ano yasi suri social media o teisa hamya chaya khe salai tongo. Amoni dartwi ang tei ani family belaino disturb wngkha hwnwino mwnai Nathusa Reang chwngno call khai sai khwnarkha. Mwnai Nathusa Reang bai chwng kok salaimani rok norokno khwnarwna muchungo, haiphano mwnai Nathusa Reang chwngno simi kok bai sawi risidi hwnwi sama dartwino chwngbo bini khani kokno chini khuktwino sawi norok khwnari ma tonikha. Abagwi chini bwkhaktwi chwng paithak phaisingo o topic no twi amono sana muchungo je 46 second ni video social media o viral wngwi tongmani abo mwnai Nathusa Reang ya. Tei kebo kaham hamya saimanya kwrwi kebono kebo amswk target ta khailaidi. O viral video no chwngbo agini simino nukmale nukha, mane nukmani balukha. Haiphano tabuk mwnai Nathusa Reang bai kok sawi teibo clear kaham khe sawi mankha, amo Nathusa Reang ya, bui se eba khe alka jagani video se wngya khe ba bini mwkhang solai molai kisa misa solai mano amo hai ta. Because social media o baksa borok mwnai Nathusa Reang no o video bai thebawi hamya chaya kheno yasi suri sai tongma bagwi mwnai Nathusa Reang tei bini family belai kheno disturb wngjakha. Amo hai disturb wngma jora baksa borok jesa mungsa hamya phaising phano yapri sei thangmano. Abagwi kebono kebo amswk ta salai sidi, amono chini request khaio. Kha khlaio chini video naitonai dara baitol tei mwnai song chini kok samarokno buchi mankha na hwnwi. And chini kok samarokno chajakha ba mwnai Nathusa Reang ni bagwi o video no kaisa like tei share khaina ta pokdi, joto borok kaham hamya nugwi khanai saimana wngthung. Okay, phaidi chini next update eba next topic ni bwkhago. Tini phung jora chwng kaisa video footage nukha, chini Tiprasa rok Guwahati ni simi rail kasai Agartala phai tongphuru borokni seat gana kwlainai borok bai Chinese o chini ganani kutuli hwnwi domki rwjakha. Amoni dartwi chini Tiprasa rok camera sakhe video khaikha, chwng India ni borokno nwng bahai khe Chinese hwnwi kutuna muchung hinna muchung hwnwi no e bwrwi eba je Chinese hwnwi bwrwi no camera sakhe video khaikha. But kokle amo se e domki rwi Chinese hinnai bwrwi tangwi amswk chini Tiprajwk e mwnaisano jolijakha hwnba. o Tiprajwk mwnaisongni seat bo borokni ganano hinkhe sal jora bai seat khulukhe dol khe achuklai tongmani o mwnaini dol eba bini mwnai bo pal baksa ba gana phaino borok bai malai kok sai tongphaikha. But amswk baino i buini borok sokari bwrwi le chini Tiprajwk mwnaisongno aroni kutuldi, oroni kutulwi thangdi, Chinese rokni domki rimani kok, mane jeta main kok hwnkhe ta. Rail ticket tanphuru ba kisa misa seat number hakchalai phano mano. Hinkhe sal jora logini pal rok bai thanglai sokhe malai tongmani eba gana gana achugwi tongwi male aro tamo hamya rong tongba. Phiyaba i buini borok bakpar bwrwi hinkhe chini Tiprajwk mwnaisongno pal baksa malaiwi gana gana achugwi kok sai tongmano nugwi oroni kutulwi thangdi norok Chinese, Chinese, China borok hwnwi no lachimung rwi kok sai tongkha. So chini dara baitulwi mwnaisong norok hwnkhe abotwi bakpar bwrwino tamo sana muchung comment khe sana ta pori tei o video no jeswk mansak share khaidi joto borok kaham ya nugwi khwnai samana tong. अच्छा। अच्छा, कुछ ज्यादा दिखता है क्या? हाँ। हाँ, stop। चलो, आपकी चाइना से आए हो क्या? इधर आ जाओ। क्या चाइना से आए हो? क्या चाइना से आए हो? हाँ? एक मिनट। चाइना से आए हो मतलब? चाइना से, बोलिए, चाइनीज बोला आपने हमें? चाइनीज बोला आपने हमें? चाइनीज बोला? ठीक है, आप न्यूज पे दिखेंगे, देखना, आप फेमस हो जाओगे, देखना। चाइनीज बोला ना हमें, ठीक है, बताते हैं हम। इनविजिबल बोला ना। चाइनीज किसको बोला? सीट इनकी दूर है। एक मिनट, चाइनीज बोला, वीडियो में आ गई। कोई नहीं, कोई नहीं, बनाओ। अभी कुछ देर बाद उतर जाना है। देखिए, ये हम लोग इधर पे एडजस्ट करके बैठे हुए हैं, ये लोग नहीं। उठिए, उठिए, ऐसे कौन बोलता है? चाइनीज? जिसकी सीट ही नहीं है। दो सीट। अच्छा ठीक है, अच्छे से बोलो ना, अच्छे से बोलो ना। एक मिनट, चाइनीज बोला ना, रुको। एक सीट किधर है? एक सीट उधर है। अरे इधर बैठ। नहीं, हम रुक, नहीं, नहीं, रुको। अरे, हम लोग कब से इधर एडजस्ट करके बैठे तो थे। ये लोग ना उंगली दिखा के बात कर रहे हैं। हाँ, उठो, ऐसे कौन बोलता है? अभी उठो, अभी उठो। हाँ? एक मिनट, हम लोग हमें क्यों समझा रहे हैं? चाइनीज मतलब क्या होता है? चाइनीज मतलब क्या होता है? हाँ? हम लोग इंडियन नहीं है। ये तो रेसिस्ट हुआ ना। हाँ, इतना भी कॉमन सेंस नहीं है। चाइना से आए हो, ये कौन चाइना से बोला ना हमें। हाँ, ये अभी आ गया, अभी क्या हो गया जी? बताइए। अच्छा सर, हम लोग पहले जब आए थे, एक्चुअली मेरा सीट उधर 17 में है, ठीक है? हम तो उधर ही ढूंढ रहा था आपको। हाँ, 17 में है। नहीं, आप चाइनीज, चाइनीज कर रहे हो। एक मिनट, सुन लीजिए। कौन है तुम्हारे साथ? फिर क्या हुआ, जब वो लोग यहाँ पे बैठे, कौन बैठे तुम्हारे साथ? ये बोले हमारे पास दो इनविजिबल लोग बैठे, हमने Let me talk first. Let me talk first, okay? मैं चाइना है क्या, इतने फॉरवर्ड हो गए हो जो तुम इनविजिबल लोगों को बिठा के चाइना नहीं, आप बात बदल रहे हो। चाइनीज, चाइनीज बोले हमें, चाइनीज। हद मत करो इतनी। अच्छा, सुनिए, सुनिए। आप लोग unnecessary आप हम आपकी उतनी रिस्पेक्ट करते हैं जितनी आप सभी लोग करते हैं, ठीक है? ये लोग भूल जाते हैं। सुनिए ना, एक बात, आप लोग थोड़ा देर चुप बंद कर लीजिए। मुंह बंद कर लीजिए। कल से लोग बैठे हैं, कल से लोग वो है। North versus north east का चक्कर मत बनाइए। नॉर्थ ईस्ट हम लोग ये नहीं बना रहे थे, लेकिन ये लोग खुद चाइनीज, चाइनीज बुला रहे थे हमको। तुम चाइनीज हटो बोले। करेंगे। थोड़ा आप लोग थोड़ा उंगली रख लीजिए थोड़ा देर के लिए, मैं बोलूं? सिंपल सा बात है, सब लोग पढ़े लिखे एडुकेट पर्सन है। ये लोग नर्सरी के बच्चे की तरह जो आप लोग ये मतलब जो होता है ना, ये अच्छा नहीं लगता है, ठीक है? कोई कुछ बोल दिया, चलो यार, आप जरूरत नहीं कोई कुछ बोले यार, छोड़ो ना, वो तो सफर में क्या जाता है? एडजस्ट करके बैठे हुए थे इधर, ये लोग ना उंगली दिखा के निकलो, निकलो बोल के अभी बोल रहे थे। निकलो, चाइना से आए हैं। चाइना से तो आपने पहले बात करी है ना। हमने क्या बोला? वीडियो में सब है। आपने बोला ना, दो इनविजिबल लोग हमारे साथ बैठे हैं। बोला, दो बंदे इनविजिबल हमारे साथ। अरे, आप लोग ही बोल रहे हो, कितने लोग हो, कहाँ बैठे हो, क्या है ऐसे? जैसे मेरे माँ बाप को ऐसे पूछ रहे हो तुम लोग। ये सब जो आर्गुमेंट है, डिस्कशन है, ये एंडलेस है? वो तो है। कभी नहीं है ना, वो चलता ही रहेगा। फर्स्ट ऑफ आप लोग माइंड डिस्टर्ब हो जाएगा, आप लोग डिस्टर्ब हो जाओगे, खत्म कर लीजिए बात को, बस बोलना बंद कर दीजिए। दोनों तरफ से रिक्वेस्ट है, बोलना बंद कर दीजिए। वो तो मेरी बात सुनिए, बात ये है कि सीट इनकी दो थी, मैं इनको बोला ये बंदा ऊपर वाली सीट वाला इधर बैठेगा, ठीक है? तो ये बोले हम ठीक है, कौन सा बोला, नहीं बोला, आराम से तो बोल सकते थे ना, निकलो, निकलो, डायरेक्ट निकलो, निकलो, जैसे इनका ये घर बना रखा है इन्होंने, क्या बोले हम? कोई कुछ बोल दिया तो छोड़िए ना। दे देंगे ना, आराम से तो बोल सकते थे। आप भी तो 12th पे बैठे हो ना। अच्छा, मुझे बैठना पड़ा मजबूरी में। बैठने पड़ा। ठीक है, ये सब एकदम छोटे बच्चे जैसा लगता है, अच्छा नहीं लगता है ये सब। आप लोग सब well educated, highly educated person है, ये सब अच्छा नहीं दिखता है। जो हो गया सो हो गया, चलिए कोई बात नहीं, खत्म करिए। आप लोगों का खुद का जर्नी खराब होगा, माइंड डिस्टर्ब होगा, है कि नहीं? बिल्कुल। जर्नी का आनंद लीजिए ना भाई, कौन शौक से ट्रेवल कर रहा है? जरूरत है इसलिए ट्रेवल।